Hi everyone, how are you all? So I hope you all are fine. So today I'm going to teach you sentences topic from grammar. Okay? So sentences हम सबने सुना होगा, हिंदी में उसे क्या कहते हैं? हिंदी में उसे कहते हैं वाक्य। सेंटेंसेस को हिंदी में कहते हैं वाक्य। अब सेंटेंसेस होता क्या है? व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ सेंटेंसेस? सेंटेंसेस और एक सेंटेंस होता क्या है? सेंटेंस की डेफिनेशन क्या है? एक इंग्लिश में टॉपिक समझने के लिए हमें उसके तह तक जाना पड़ेगा। हम इंग्लिश को ये एक फोबिया नहीं ले सकते, हम उसको डर नहीं सकते उससे। सो द मीनिंग ऑफ सेंटेंसेस, सेंटेंस is a group of words that makes a sense। मतलब एक सेंटेंस शब्दों के समूह को मिलाकर बनता है, ओके और जिसमें कोई सेंस होती है। मतलब अगर मैंने बोला आई एम, दैट इज़ अ है, यहाँ पे वर्ड्स हैं, आई एम दो शब्द हैं यहाँ पे, बट यहाँ पे कोई सेंस ही नहीं है। अगर मैंने बोला आई एम अ गुड वुमेन, तो ये क्या है? एक मतलब बता रही हूँ मैं, यहाँ पे आई भी है, एम भी है, गुड भी है, वुमेन भी है, मतलब भी समझ आ रहा है। तो ये हमारा हो गया सेंटेंस का मीनिंग। बहुत सारे सेंटेंसेस हैं हम जो रोज़मर्रा की लाइफ में पढ़ते हैं इन रूटीन। सो इन रूटीन वी कम्युनिकेट मैनी ऑफ द सेंटेंसेस, वेदर when we wake up, whether we eat, whether we go, whether we work, whether we walk. So in our daily life we communicate in a way that we use many type of sentences. For example, if I'm talking about telling something, giving any type of information to someone, so this is a type of assertive sentence। okay, assertive sentence है ये, और ये एंड होता है फुल स्टॉप से, इट एंड्स विद फुल स्टॉप। फॉर एग्जाम्पल, शी इज़ इंटेलिजेंट गर्ल, ही इज़ इंटेलिजेंट बॉय, आई लाइक टू ईट आइस क्रीम, you are going there, so this is the type of information you are giving someone। so this is assertive sentence and it ends with full stop। next, second type, it is imperative sentence। imperative sentence बहुत बच्चों को डिफ़िकल्टी होती है समझने में। why? because in imperative बहुत सारे बच्चे, many of the students are confused about whether we use full stop or whether we use exclamatory mark। so in imperative sentence we use both। sometimes we use full stop, sometimes we use exclamation mark। why? what is the difference between both of these? so when we use full stop, it is something you are going to say, or you are going to command, you are giving an order, you are requesting someone, or you are giving an advice, but in a simple way, in a natural sense। but if we use exclamation mark, then it is a very strong emotion, you are giving command in a strong forceful way, okay, and you are giving an order in a forceful way, that is a strong emotion। so in natural sense we use full stop, and in strong emotion in a forceful way we use exclamation mark। ये बहुत easy तरीका समझने के लिए, टेक्निकली हम ज़्यादा नहीं जाएंगे। ओके, सो imperative sentence का हम कुछ एग्जाम्पल लेंगे। तो imperative sentence हम यूज़ कहाँ करते हैं? ऑर्डर देने में, कमांड देने में, एडवाइस देने में हम इसे यूज़ करते हैं। समटाइम्स रिक्वेस्ट करने में भी हम इसे यूज़ करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, ओपन द डोर, you are giving an order, please help me, you are requesting someone, okay, you should not go there, and now you are giving an advice to someone। so these are some of the type when you use imperative sentence and it ends with full stop and exclamation mark। next is your interrogative sentence। interrogative sentence and with question mark, it is a type of question, okay, where are you going, why you want to do that, what is your name, these are type of question you ask to someone। so interrogative sentence is very simple to understand, it is asking someone, asking something to someone, okay। so now the third is done, now the fourth one is the last one, that is, now the last one is your exclamatory sentence, that is the fourth one। when we use exclamatory type of sentence, when you want to show some strong emotion, so for example, what a lovely day, wow, what a lovely day,
This is a type of emotion. Wow, what a dress you are wearing today. Wow, what a sunny day. These are type of emotion. In these type of sentences, you use exclamatory marks. So now we have done all the types. There are 4 types: assertive, giving an information to someone; interrogative, asking question; imperative, to request, to command, to give advice. Then you use imperative type of sentence. 4th, exclamatory, that is to show emotion. The 4 sentences are done. Now I am going to upload some of the test question in shorts, or in part 2 we are going to study some other topic from English grammar. So at last मैं ये बोलना चाहूँगी, those who have not still subscribed my channel, subscribe again. And for more queries you can comment down, and you can share my video, like also. Thank you for watching. Bye bye, all of you.